Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Oha menyadi selamat lemai menyadi sama begulai kitai ba tusun ke 59 menyadi ensera nyandau batu ilau kitai rindu amat ninga menyadi laban ba 58. Tudah kemping padi bejaku munyi tu baru kitai ngulang menyadi au nadai ngawa ngambi kitai nyemetak agi ninga nama utai kerepadah ke kemping padi. Raja Gunang bai meh bala nuan ke tubuh 20 iku keliat nya dipeda di bepantap. Ti sida ka ngirup, ngirup ai diatu ti sida ka makai, makai diatu. Laban udah tu nadai agi kita ngirup ai ngekah si mega ba dunya tu. Laban kita ka tapat kami. Aku empu deka nyatup kita. Pia mega kita deka nyatup Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Enti dina ngelala aku. Palik mua aku, perening mua aku Raja Gunang Mapung. Aku meh menyadi tuai Keling Panggau Libau ke benama Bujang Sempiang Padi. Aku meh Bujang Belimbing Besi Sepa Jawa Setangga Tali ari menua Sebayan ke disebut orang Keling Sebayan lalu nyin bini aku nya meh Kumang Ninggang Sebayan. Lalu pia mega ukai semuti Keling Panggau Libau ke udah datai ari darah ari getah aku begulai enggau menyadi aku Keling Panggau Libau siku agi orang kena kala ditemu di mega iya nya Emparan Nyabur Sebayan. Nya bedarah kemping padi enggau keling Panggau Libau begulai. Darah ke disemaya kami duai ari menua Sebayan lebuh ke nempa nyabur Sebayan. Nyabur Sebayan ukai sapa-sapa. Nyabur Sebayan ukai anak sapa-sapa. Tang ditu aku enggai enda madah. Nyabur sebayan nya medarah kemping padi enggau Keling Panggau Libau. Ngagai bala anak uchu aku ke bukai, ila aku ka nusi ke kita sapa nyabur sebayan ke bendar ngambi ke kita nemu. Perati ke aja semua utai. Raja Gunang Mapung. Bala di tubuh 20 iku nya deka nyatup aku, lalu di deka nyatup Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang menyadi aku ke disayauka aku. Lalu anak di Pengayau Demong ke disayauka di mega ke pemadu kering lalu berani ba menua tu deka nyatup darah getah kami duai Emparan Nyabur Sebayan. Ngambi ke di nemu aku mega enggau Keling Gerasi Nading ari Panggau Libau ngembuan senyata kelebih ari semua utai ba dunya tu. Anang ngumbai ngi kita aja lebih. Anang ngumbai ngi kita aja kering. Anang ngumbai ngi kita aja berantu. Tang ke pemadu berantu. Nadai utai berantu ari nya ba menua Petara, menua Sebayan, menua mensia. Tu mih iya ke ba tisi aku tu. Palik manah-manah ngagai iya diatu. Peda kita. Tusui cherita tu ila. Tu menyabur sebayan tang betubuh mensia. Iya meh besi ari kerak menua sebayan ari tanah menua sebayan ke ditempa aku. Ba dulang sepuh Raja Niram aku nyepuh iya. Tang nyabur sebayan tu udah diberi kulit nyadi mensia lalu ba tubuh iya mega bisi tubuh bujang berani ari menua Panggau Libau lalu ba tubuh iya mega. Bisi darah mensia ari mayan nya meh menyadi. Semua orang ke ninga dia tekenyit magang-magang. Nyentuk ke bala turun kemping padi menya mega menyadi turun keling. Patut mengelama tu nyabur sebayan nya nyelai dalam pengidup. Laban nyabur sebayan nya menyadi iya nya meh besi sebayan ari embi ari kerak tanah menua sebayan lalu betubuh mensia. Iya enda sebaka enggau orang bukai. Lebuh ke ninga Kemping Padi ke nyebut munyi nya menyadi ngena ati tiu Kemping Padi peda ada gegetar tubuh emparan menyadi beurat-urat. Maya nya, nadai ulih tagang agi tudah emparan nyabur sebayan. Iya lalu mantai kediri empu. Kenda kala diadang orang menyadi. Kenda temu orang ngelama tu. Nya meh tudah emparan peda lalu bepusin perut tudah emparan menyadi. Maya nya meda peda ada bekelembu perut tudah emparan. Nyu dipeda ba api-api mega menyadi bekesenayau ari perut tudah emparan. Domba ke panjar kilat nyepar mega guntur nama nya kilat ari langit menyadi guntur mega ada begugu. Tu memaya emparan nyabur sebayan kertempa kemping padi enggau keling panggau libau menyadi deka ngelua ke nyabur sebayan iya ke beapi-api. Nya mia ke bendar. Nya alai menyadi. Ada pansut mega nyabur nya tadi ari perut tudah emparan. Nyu beapi-api nyabur nya kenu ku jerita. Ada mekechit tudah emparan dia iya menyadi. Tada mantap tajau ke dipegai tudah kemping padi. Kedengkah ba mua tudah Raja Guna Mapung menyadi peda tadek Adan sambur tudah tajau nya dipantap iya ngena nyabur sebayan. Enda nemu ke agi nyu terebai rimpa tajau nya kenu ku jerita menyadi sebelah nya. Nyu bebendar bala sida nyilat degasak ke tudah emparan. Nya meh tudah emparan kenu ku jerita taran nanggung tudah pengayau demung ari tajau nya tadi. Tar belanda tudah emparan menyadi pansut ke tanju. Datai ditanju mega menyadi tudah emparan ada manjung nyentuk ke kebung langit menyadi munyi ke ka pechah pending sida ninga panjung tudah emparan. Lalu maya nya mega menyadi emparan iya lalu mekechit semudah ngeleka ke pengayau demung din iya menyadi enggau panjung-panjung betulang perabung din. Bepegai ke nyabur iya ke babi api-api menyadi dipeda amat laban meh nya agi serepan pagi. Tampak menua nya degasak ke nyabur sebayan. Nyu ngapu bala bukai meda menyadi ada pansut memagang orang. Tu meh senyata keling enggau kemping padi ke nadai tanding ba dunya. Iya mega nyabur sebayan lalu kulit mensia iya ke benama Emparan. Nya alai nyabur nya diau ba tubuh iya menyadi laban iya empu ke nyabur. Panjung Emparan meh iya menyadi ngangau ke tudah pengayau Demong munyi tu jaku Emparan. Pengayau Demong. Aku memparan nyabur sebayan ke ditempa ari kerak besi di menua sebayan. Kena magang-magang pengaruh, kena magang-magang penemu ke kala dempu di, unsut ke magang-magang sakang ba tubuh di. Ni besi, ni semua utai bantai ke memagang. Diatu aku meri di peluang. Tangkin magang-magang semua pengaruh semua penemu kita serumah gembar tubuh. Anang ninggal ke. Laban semina sekali tu aja aku meri di peluang. Anang menyati. Bala aku ari menua Panggau Libau. Sida iya ulih dipenyati di tang ukai emparan nyabur sebayan. Palik kitu pengayau Demong ti diamat berantu ti anak lelaki kitu ke mekechit ngagai tulang perabung. Ditu endur kitai anak lelaki bujang berani belaban ukai da tanah ukai da baruh. Tang tulang perabung tau ke bentara langit enggau tanah. Kaki enda tau berindik ti amat di nemu nerebai kediri empu. Pia ku jaku emparan menyadi ngapu magang semua orang. Ninga orang ke berantu munyi nya. Huh enda mayuh orang nemu sapa emparan menyadi. Semina Kumang Panggau Libau, semina Kemping Padi enggau Keling Panggau Libau enggau Kumang Linggang Sebayan aja sida empat aja nemu semua utai semua pekara. Ngelama tu kitai semina nemu menyadi emparan nya anak Junau ku kitai, anak Junau Semalau Lemai. Enda nya bula. Laban bini Junau Semalau Lemai ke benama Mayan ke ngada ke emparan. Bisi kebuah semua utai nya nyadi menyadi deka ditusi aku ba genteran semaya Kemping Padi suba ke bemunsuh enggau Raja Ramaung. Ke utai ke empai kala ditemu kitai deka debai aku ba sentang nya ila, anang irau. Nya alai ba ensera Kemping Padi ila menyadi anang enda ninga kita. Semua utai nya manah mang memagang. Utai ke enda temu deka ditemu memagang. Nya alai menyadi, pengayau Demong ke udah ringat ari demalam ke udah dipeluku ke ba tajau nya menyadi dipeda kaki iya mega lalu terangkat. Berantu ka pengayau Demong. Pengayau Demong mega menyadi lalu nyintak ilang iya peda mega ilang iya menyadi mansut ka api lalu berasap. Lalu maya nya mega menyadi pengayau Demong dipeda tada betaring laban iya ke ditulung bunsu babi. Ba lengan kanan, lengan kiba Enggi pengayau Demong endang bisi taring ngelung nyadi ke gelang ke simpai iya menyadi. Chukup berantu. Depeda ada bebali tubuh pengayau Demong mega besai. Burat-urat mega tubuh pengayau Demong. Mat kering dua iku tu pia ku jaku. Nya alai Keling Gerasi Nading enggau Kemping Padi ada nagang orang bukai dulu. Tanchang dulu sida nya anak aku enching ngena ubung emas lak sida enda mengkebut. Lak ke mata sida aja pesap-pesap meda. Pia ku jaku. Ada mengkechit tudah unching menyadi alan nanchang tubuh 20 iku nya aran tanggung ke tanah. Pia mega menyadi ada belanda selampai ngian lalu nanchang. Tubuh tudah Raja Gunang ngena selampai iya. Lalu ditanggung mega ke tanah lak ke meda dua iku nya betachah ba tulang perabung. Semua orang menyadi ke agi idup. Huh, ulih merati ke magang kelebih agi sida ari menua Panggau Libau. Nya meh tudah Rumping menyadi ngilik kepala. Tu meh orang ke benama Emparan. Tudah Raja Langit menyadi ooh. Huh. Tu menantu aku. Nasit memparan nya suba jadi enggau benya. Pia deh ku jaku. Lalu meh nya mega menyadi Bujang Lang. Iya mega ngilik kepala. Tu meh ipar aku. Lalu maya nya mega menyadi. Tudah Kumang ninggang sebayan. Tu meh uchu aku ke udah disemaya ke laki aku ari menua sebayan ke ditempa iya beari-ari hari. Enda ngutuk mih ngelama tu nulung bala mensia da baruh dunya. Tu kebuah. Sama bela bepalik sida menyadi. Tudah Kijang Labang, tudah Bunsu Nabau enda kala meda utai ke bekenya. Ada nerebai kediri empu tudah pengayau Demong. Nya baru iya manggai kediri empu mega menyadi ditulang perabung peda ada bejelangkit seduai iya. Nyu gaya-gaya da rumah panjai nya digasak ke seduai ke bediri menyadi. Pu enda nemu agi aku. Ngadang kitai pia ku jaku ngai keruntuh rumah panjai. Ditepan seduai iya. Nya meh bulu tudah emparan menyadi. Amat nyung najam jarum pansut ari tubuh emparan. Baka nya mega ngi pengayau demung depeda. Enda nemu ku agi menyadi bulu belakang iya nyu becherachak. Ada besurik bulu belakang mega menyadi ke nyu beduri. Bulu nya tadi ngenajam kediri empu. Nya meh tekala nya menyadi seduai sama ngangkatka duku seduai empu nyabur seduai iya ngi emparan nyabur sebayan. Ngi tudah pengayau demung nyabur bunsu babi. Nya meh tada belanda seduai iya menyadi deka napat ke pangan diri empu. Ba datai di tengah ninga tada besatup seduai menyadi amat nyu begugu semua endur dia digasak ke seduai ke besatup menyadi dinga ilang seduai iya nyabur seduai ada reding. Ooh. Lebuh besatup nyabur seduai kenu ku jerita menyadi peda ada mansut ke api. Api nya tadi ada beperchi menyadi. Nya mapi tadi alu linggap ba atas perabung rumah panjai bala pengayau demung bala raja gunang mapung. Nya mapi nya tadi ada nyerarai makai atap ba rumah panjai nya. Tang seduai nadai peduli menyadi api mapi. Nadai alah tunu api tubuh dua iku nya. Aa bepentap kenu jerita seduai iya menyadi di atas tulang perabung. Denjun mua ari ulu, denjun mega mua ari ili. Udah siku mengkechit siku mega mengkechit. Sama bela sikar, sama bela berantu. Lalu nadai duku nyabur udah negu tubuh pangan diri menyadi. Emparan sikar siku nya mega sikar. Nyabur sebayan enda tau terengkah ba sapa-sapa. Nya alai pengayau demung enda tau enda bejaga. Pia mega menyadi enggi pengayau demung ukai main-main mega nyabur. Endang ke beberita ka ti tetemu kitai menyadi taring babi ngelung segi dikesema ba menua mensia. Nya alai bendar amat seduai belaban menyadi. Api nadai dipeduli ke agi. Iya melama agi peda retung rumah panjai menyadi tang seduai agi begantung. Nadai dipeda agi tulang perabung kenu ku jerita. Enda nemu nama utai ke tepan seduai iya. Nadai dipeda mata. Nyelai amat. Nya meh seduai ke betachah menyadi tak ada terangkat seduai enda nemu nama ti tepan nadai da peda. Bebendar amat seduai bepantap belaban ke pangan diri empu. Nya alai menyadi nadai bemunyi tudah kemping padi enggau keling. Seduai iya mega merati ke nama utai ke digaga ditempa seduai iya ke ngelama tu ba mua mata seduai iya empu. Emparan benung betachah. Aa pantap kiba pantap kanan menyadi menua dia nyu reding munyi ke ngambuh belama lama menyadi degasak ke seduai dua nya bepantap. Empa pengelama seduai ke pantap menyadi nya mari nyu majak ngansak ngagai tetengah hari. Lalu maya nya mega menyadi. Tudah Keling lalu nelai kemping padi. Aka. Enti mata panas nya lagi udah nutuk bubun aji. Nya memaya iya aka. Agi umpan ulih tua. Lalu seradap ka. Pajak ke tua ngena ati. Lak ke nyabur sebayan tua agi bepupuh nganti mata hari nya lagi udah numbuk bubun aji tengah-tengah. Nya maya ka nya maya peluang tua ngena senyata tua nya. Nya meh menyadi reti nya tadi Keling enggau Kemping Padi endang nganti maya tengah hari laban maya nya lemi bala babi deh menyadi. Haa nya alai ke ngurung demalam pengayau demung. Laban ti belaban malam nyadi bala babi tu malam segi makai amat sida tu segi orang bemata malam. Nya alai sida ka nachah pengayau demung siang hari tengah hari ka munuh pengayau demung. Bekeni bekeni pemintar sida nya alah menyemah orang Panggau menyadi pintar orang Panggau tu. Ti kitai meda babi dikelang ti maya tetengah hari menyadi ada lalu ooh ngali kediri empu ninduk kediri empu. Enda dapat meruik. Tang ti majak kelemai menyadi, ha, ngadang kitai. Lalu ti malam mega, babi kampung debabas din ngiga makai. Nya maya iya. Anyuh lama pengelama mega menyadi dia mata panas pi sida iya terit amat. Tu ada nyeregat bulu degasak ke pemanas. Pia mega menua lepak rebai laban bedinding ke daun api menyadi laban sida diatu ukai rumah panjai. Nyudah diluar ari rumah panjai. Nya meh tudah Keling. Tudah Kumang Panggau Libau mega nyepu ke ngagai bala sida iya. Ngambi ke ulih ninding tubuh diri empu ke ari pengangat semua utai nya. Nya menda lama menyadi nadai pengelama mega mata panas mega udah niki. Nya meh depalik tudah Keling. Dia da mata panas menyadi. Tak ngam-ngam amat nutuk bubung bubun aji bala sida dia. Dia tudah kemping padi tada lalu manjung kemping padi bejaku enggau tudah emparan ari baruh. Nyabur sebayan ari sebayan penatai nuan lalu ba sebayan mega aku nempa nuan. Lalu keling sebayan mega ke bempu ke nuan. Nya alai. Tu memaya anjung memunsuh nuan ngagai menua Sebayan laban semina dia aja tau endur sida iya diau ngambika sida iya badu buya bala mensia belama-lama iya ba dunya tu. Tu maya tutuk meh ba bubun aji iya nitih peneka aku enggau Keling Gerasi Nading ari Bujang Ketampak Rita Jelai Nama. Ari menua Panggau Libau. Nya alai menyadi dipeda da tubuh emparan menyadi tak ada begembar tama ba nyabur nya tadi nadai betubuh mensia agi. Peda nyabur nya tadi menyadi tak ada bepusin ba remang. Nyabur sebayan nya tadi ke ukai betubuh emparan agi. Ada pelanting mega nyabur nya tadi peda tak ada nutuk pala. Tudah pengayau demung menyadi peda pengayau demung adat tejelepi degasak ke nyabur sebayan. Nya alai menyadi sepengudah ke nutuk pala pengayau demung peda nyabur sebayan tadi alu dada alu pelanting menyadi nyabur sebayan nya nerebai ke diri empu ngelawa tapa jari tudah kemping padi. Ah deh menyadi. Nya alai aku ngeleka kita bentang tu dulu menyadi. Emparan nadai dipeda agi. Iya udah besatup enggau nyabur sebayan. Nganti kitai ngenang nya menyadi au. Ah. Mupuk dulu ke menyadi. Terima kasih.